والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال مفسر رحمه الله تعالى وعدم نفع في علم في دارين آمين وسميت هذه المباهلة تمنيا لأن كل محك يود لو أهلك الله المبتل المناظر له ولا سيما إذا كان في ذلك حجة له فيها بيان حقه وزهره وكانت المباهلة بالموت لأن الحياة عندهم عزيزة عزيزة لما يعلمون من سوء مآلهم ما بعد الموت Wa sumiyat hazil mubahalah tutamaniyan dan dinamai ini mubahala oleh ayat Al-Qur'an yang minggu lalu sudah kita bahas sebagai tamani Ay, harapan la'anna kullu mu'aqqin karena setiap orang yang benar ya waddu dia sangat ingin cinta la'aahlakallahu al-mubtila jikalau Allah taala ya membinasakan orang yang mubtila yang membatalkan orang yang batil al munazira lahu orang yang berdebat kepadanya ya orang yang benar ya Allah membinasakan Allah akan binasakan dia kepengen kalau ya Allah agar membinasakan orang yang batil ya orang yang berdebat sama dia biar Allah binasain tuh orang yang berdebat sama dia ya, yang memang dia itu orang yang salah kayak ya. Kecuali kita enggak tahu salah orang. Ya, kita enggak tahu kalau dia itu salah, lalu kita berdebat. Yang bagus adalah yang orang benar, kita berdoa mudah-mudahan dia yang benar daripada kita. Itu orang berdebat yang benar begitu. Imam Syafi'i begitu kalau berdebat, mudah-mudahan kamu yang benar. <laughs> kalau kita kan begitu, ya, pokoknya aja harus salah. <laughs> Kalau <laughs> kalau dia benar kita kesal, kecuali memang yakin dia itu memang salah, dia itu salah benar-benar salah baru kita senang dia itu dibinasakan itu. Kalau kita berdebat kita nggak tahu kalau dia itu benar, kalau kalau dia itu kita nggak tahu kalau dia itu benar atau salah kita berharap mudah-mudahan kamu yang benar. Jadi kita tidak berusaha untuk menjatuhkan dia. Kita tidak berusaha untuk menjatuhkan dia. Artinya apa? Kita sedang mencari kebenaran. Insya Allah kalau kita mencari kebenaran, nanti Allah akan cari jalan keluar untuk cari kebenaran. Ia akan diketemukan kebenaran. Yang benar yang mana ni? Yang benar yang mana? Gitu. Ntar dikasih tahu sama Allah. Wa la siyama idza kana fi dzalika hujjatun lahu fihi bayanu akhi wazhru apalagi idza kana apabila ada fi dzalika pada demikian itu hujjatun hujjah satu penguat lahu untuknya fiha ya pada ya di dalam munazarah itu ya bayanu akhi penjelasan benernya dia apalagi benernya ada hujahnya wazhru dan jelasnya Benarnya ada hujahnya, oh makin mantep udah. <laughs> ada dalilnya, mengapa? Iya, makin hebat kita menyerang dia. Tapi bapak ibu hadirin sekalian, kita jangan suka berdebat. Dalam tasawuf itu enggak demen, ulama-ulama sufi itu enggak demen debat. Iya, nah, kalau ada orang suka mencela, mendebat orang itu, bukan sufi. Sufi enggak demen debat, tinggalin debat nggak ada manfaatnya ya, kita berdebatnya apalagi kita nggak bisa kita berdebat kalah kita tinggalin aja ya. zaman sekarang zaman debatnya Allahu apa main bener-beneran kalau kita udah debat main bener-beneran ya iya cari muka ada. saling menjatuhkan tinggalin aja nggak usah debat-debat Wa kanatil mubahalatu bil mauti li anna al hayata indahum azimatun azizatun. Dan adalah al wa kanatil mubahalatu mubahala itu bil mauti dengan mati. Jadi mubahala itu ya tarwana mati. Ya, bukan tarwana hidup. Mubahala tarwana mati, mati. Ya. Ayah, kemarin Habibana Iya, Habib Rizik, ya, beliau mubahala banyak sudah yang pada mati itu. <laughs> Kalau kita pakai begitu, waduh, enggak tahu, pak, enggak bisa tidur kali pak. <laughs> Difitnah seperti Habib Rizik, ya. Masya Allah, mudah-mudahan beliau panjang umurnya sehat, amin. Oh, banyak pendukungnya itu. <laughs> Lianal hayata indahum azimatun karena bahwa hidup ya di sisi mereka yang menurut mereka sama kita juga adalah sesuatu yang agung. Azizatun mulia. Iya, siapa yang mau mati? Enggak ada, maunya hidup kalau perlu kagak mati-mati. Ya, kalau perlu enggak mati-mati kita umur panjang kan begitu kita kalau doa ya Allah berikan aku umur yang panjang badan yang sehat Duit yang banyak, tanah yang luas, bini cakep. <laughs> yang ini begitu kita. Kalau perlu, nambah lagi. <laughs> Pengen yang enak-enak, tapi Allah maha tahu kita. Allah maha tahu kita. Belum tentu sesuatu yang kita katakan baik, baik buat kita. Belum tentu. Yang kita katakan jelek-jelek buat kita, belum tentu. Boleh jadi umpama sakit kita itu lebih baik buat kita. Kenapa? Dengan sakitnya kita ingat kita sama Allah. Astagfirullahaladzim. Baru narik diri. Belum tentu dipecatnya kita itu jelek buat kita. Boleh jadi itu lebih baik. Ketika sudah dipecat baru mau ngaji. Baru mau sembahyang malam. Baru mau ke musyola, ke masjid, duduk di majlis ta'lim. Berarti yang lebih baik itu berarti. Makanya sebelum kita ditegur sama Allah, kita sudah sadar diri, ya, sudah tampil di hadapan Allah. Lima ya'lamuna ya karena ya, ya, mereka mengetahui min su'i ma'alihim ba'dal mauti. Menyebayan daripada makna lima. Karena mereka mengetahui daripada buruk tempat kembali mereka se setelah mati, makanya enggak mau disuruh mati. Tahu, jadi rupanya yakin juga ada kehidupan setelah mati. Jadi <laughs> enggak mau mati. Enggak mau ditantang mubahala, enggak mau. Walidha qala wa fi wa walidha qala ta'ala wa la yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu 'alimun bil zalimin wa la tajidannahum ahrasan nasi 'ala hayatin dan tidaklah sekali-kali mereka menginginkan kematian ahu kematian abadan selama-lamanya bima qadamat sebab kenapa bima qadamat aidihim disebabkan apa yang sudah tangan-tangan mereka perbuat dia tahu dia sudah berbuat jelek sudah berbuat dosa sudah berbuat salah jadi takut mati ditantang mubahalah enggak berani enggak mau ditantang mubahalah ya, salah kayak kita berdosa berbohong lalu ditantang kita ayo sumpah siapa yang bohong mati entar enggak berani kita karena tahu kita kita salah dan nanti entar di akhirat ada kehidupan bisa dihukum kita. Wallahu alimun bizzalimin dan Allah taala maha mengetahui dengan orang-orang yang zalim. Allah tahu orang-orang yang zalim. Karena saking baiknya Allah ditunggu taubatnya kita. Saking baiknya Allah ditunggu taubatnya kita. Itu saking baiknya Allah ditunggu. Sampai kita mau bertaubat. Wala tajidanna ahrasan nasi hayatin. Kamu akan mendapati mereka manusia paling serakah atas hidup. <laughs> Jadi pengen hidup aja tuh. Kalau perlu ya tidak pernah mati. Manusia paling serakah atas hidup. Maunya panjang aja umurnya. Bapak Ibu hadirin sekalian, bagus kita nih, bagus Allah kasih kita badan yang berubah masa demi masa. Ya, coba kalau enggak berubah nih badan kita, kita enggak dikasih badan umpama atau kita dikasih badan tapi badan kita enggak berubah. Jiwa kita aja yang berubah umpama. Ya Allah, kita enggak ngaku tua, Mengaji ya, begitu. Ya. Bekaca gua udah tua juga rupanya. <laughs> iya, gua iya, rasanya gitu ya. Mas rasanya masih muda aja. Pas bekaca, ya Allah. Dt-nya udah jatuh ke bawah. <laughs> Pipinya udah jatuh ke bawah. Ya. Ngomong udah sengal-sengal. <laughs> Kagak gantian juga. Ketika kita udah berkaca baru sadar ya Allah udah tua biar gantian dah sama yang muda. <laughs> Masya Allah ya Allah. Bagus Allah kasih kita badan kayak begini. Mau ngapain lagi? Kalau nggak dikasih kita badan kayak begini kita nggak bercermin kita nggak sadar-sadar. Udah kayak, kayak masih dulu masih muda. suka main ini main itu godain cewek masih demen itu <laughs> main ke sono main ke sini aduh dicerminkan kita diperlihatkan diri kita sadarlah kita hmm. Masya Allah Jadi kaca ada manfaatnya juga tuh Pak <laughs> di foto kita ngelihat foto kita gua dah tua juga foto <laughs> Tapi kadang orang bilang kita masih muda mulu ya Masya Allah masih muda banget ya, muda. <laughs> Lupa diri <laughs> Saya kalau kalau yang tua begitu ya, Masih muda nih kiyainya masih muda bisa, bisa nyari lagi katanya Iya <laughs> <laughs> Ay ahrasal khalki ala hayatin artinya makhluk yang paling serakah atas hidup ay ala umrin atas panjangnya umur serakah hidup maksudnya apa pengen panjang umur panjang umur Pak kita Pak kalau didoain masih udah tua kita minta doanya jangan umur panjang Hah sehat aja Ya, sehat tetap iman. Ya, sehat tetap iman. Tetap iman mintanya jangan umur panjang. Takutnya umurnya panjang payah imannya kagak ada. <laughs> Kita kan pengennya begitu, oh, doain berumur panjang. Udah tua kong, gantian. <laughs> Mbak Maimun, ya, ketika beliau ada orang doain umurnya panjang supaya umurnya panjang ditepuk <laughs> jangan itu <entuk. laughs> ya, ditepuk nih <laughs> jangan umur panjang tetap iman iya benar tetap iman karena kita enggak tahu nih kita diakhirkan dengan umur husnul khotimah atau sulh khotimah kita enggak tahu Nah kita minta itu supaya husnul khatimah. Ya Allah, kita enggak tahu, Pak. Kita minta supaya husnul khatimah. Kan ada pernah, Pak, sesuatu yang kita kadang baru sadar, ya Allah, ternyata gua salah ya gitu. Ini kita enggak tahu nih nanti habis kita udah meninggal, habis kita meninggal, hidup di dunia meninggal Entar di, di, kuburan baru kita sadar semua tuh ya Allah. Karena nanti akan diperhitungkan di mana ketika kita udah masuk kubur tuh diperhitungkan tuh. Tanda baik orang enggaknya nanti di akhirat itu dikubur. Awal akhirat kubur. Ya iya ya Allah, gua dulu salah. Ya Allah, gua salah, gua salah, gua salah. Fa iza matu fantabahu. Apabila udah mati baru sadar. Makanya kita di dunia ini kita minta sama Allah supaya dibimbing terus dibimbing terus dekat kita sama orang-orang yang dekat sama Allah dekat. Masyaallah. Ya. Lima ya'lamuna min ma'alihim as-sayyi'i wa 'aqibatihim 'indallahi al-khasirati. Karena mereka mengetahui daripada tempat kembali mereka yang buruk dan akibat mereka di sisi Allah Taala yang merugi tahu mereka makanya pengen minta supaya umurnya dipanjangin mm. ya ya kalau masih muda sih ya iya ya, kalau udah tua ya tenang aja ah, serain aja sama Allah dah ya serain sama Allah ya. supaya sehat ya. dan apa Uh, tetap iman umat. tetap iman itu kan doa yang kita baca kalau lagi nisfu sa'ban sa ya iya itu bagus banget itu tetap iman kita tetap iman masyaallah iman tetap iman kita <laughs> iya kita enggak tahu akhir umur kita ini bagaimana nanti di akhirat iya bar siso kurang apa sakti dan alimnya itu kan muridnya udah banyak muridnya sudah bisa terbang, dianya bagaimana? Tapi akhir umurnya bukan iman. Bukan iman akhir umurnya. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Ini ya kita harus minta sama Allah supaya apa? Dibimbing oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Minta dibimbing oleh Allah. Minta dibimbing sama Allah. Yakin, hakul yakin kalau kita minta seminta-mintanya, tidak ada hati kita kecuali untuk ibadah kepada Allah insya Allah dalam bimbingan Allah subhanahu wa ta'ala. Saya yakin itu. Kenapa? Udu'uni astajib lakum. Allah akan ijabahkan apa yang kita minta. Lianna dunia sejenul si mukminin wajanatul kafiri karena bahwasanya dunia itu adalah penjaraknya orang mukmin, surganya orang kafir. Bukan berarti orang mukmin nggak boleh ngapa-ngapain, bukan. Ini dalil orang Belanda nih, orang mukmin diam aja di penjara. <laughs> Jadi maksudnya apa? Karena dunia itu penjaraknya orang mukmin, artinya orang mukmin itu punya batas-batasan. Ya, punya batas-batasan. Ini aram, ini halal. Tidak boleh sembarang berbuat. Nah, surga orang kafir. Orang kafir itu tidak punya batasan orang kafir. Berbuat semaunya. Iya, berbuat semaunya. Lah kita Alhamdulillah di sini. Kita Alhamdulillah di sini. Masya Allah. Kita dibatasi berpakaian pakaianlah kita yang syar'i tutup aurat tutup aurat dibatasi kita Alhamdulillah bagus bagus pakaian kita coba lihat di Barat bagaimana? Ia ya. ya, ada paranormal dia ma, ketika dia pergi keluar negeri pak pergi dia keluar negeri Di sini kan dia ngelihat setan-setan maksudnya ya setan-setan ya. <tipan> <tipan> ya itu pakainya bagus-bagus ketika dia pergi ke luar negeri, setannya setan telanjang semua setannya. Akhirnya kagak berani, emang ya, kalau kita lihat begitu orang bagaimana hidupnya, mati bagaimana hidupnya. Hidupnya telanjang terus ya matinya telanjang terus. Akhirnya jangan berani ke sana, dia pulang lagi ke Indonesia. Ini lihat setannya telanjang semua. Allahu yeah. Akbar. Nah kita beruntung Allah tempatin di Indonesia. Ya. Fahum yawadduna lau tuukhiru an maqamil akhirati mikuli amkanahum. Fahum maka mereka itu yawadduna mereka sangat ingin. Yawadduna cinta. Wudduk wadda itu cinta. Mereka sangat cinta. Mereka sangat ingin. Lau tuukhiru jika mereka di ditangguhkan an maqamil akhirati daripada maqam akhirat tempat akhirat entar-entaran jangan mati dulu bikuli amkanhum dengan setiap apa yang memungkinkan mereka tapi enggak bisa wa ma waqi'un bi imla apa yang mereka takutkan akan terjadi kepada mereka enggak boleh enggak mau berobat ke mana pun kalau dasarnya mati mati pergi ke ujung dunia ke mana ujung dunia di sini ke ujung dunia juga ya berobat ke Cina berobat ke Thailand berobat ke Amerika berobat ke mana-mana kalau emang dasarnya mati mati tapi bukan berarti kita jangan berobat bukan begitu Pak pahamnya tetap kita mesti wajib berobat jangan enggak itu namanya Pak ikhtiar itulah akidah ahlus sunnah wal jamaah ada yang namanya kasab usaha perbedaan di antara orang jabariyah dan qadariyah kalau jabariyah itu ya Tuhan aja ya manusianya ya, Tuhan aja usahanya hilang kalau qadariyah itu manusia aja artinya baik buruknya bergantung kepada manusia Kalau Jabariyah baik buruknya bergantung hanya kepada Allah. Tapi kalau ahlus sunnah wal jamaah, ya Abu Hasan al Ashari, Abu Mansur al Maturidi di tengah, yaitu ada yang namanya kasab bahasa kita ikhtiar. Inilah yang akan diberikan pahala oleh Allah subhanahu wa taala. Perbuatan kita ada yang namanya ikhtiariyah, ada yang namanya itiroiyah. It yang ikhtiaria masuk yang namanya kasab usaha kita inilah yang akan diberikan pahala oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan dosa apa itu ya kira-kira <laughs> ini ilmu tauhid yang harus kita miliki kita tahu kasab ya Jadi perbuatan ada yang namanya ikhtiyariyah, ada yang namanya iktirariyah. Yang ikhtiyariyah di situ ada masuk kasab. Ini ahlus sunnah wal jamaah. Ya. Ikhtiyariyah yaitu kemauan kita sendiri. Kemauan kita sendiri. Baik yang to'at maupun yang maksiat. Baik yang to'at maupun yang maksiat. Nah, di situ ada kasab manusia. Ini yang akan diberikan pahala atau dosa. Kalau kita berkeinginan dan kita berbuat akan maksiat, maka kita akan diberikan dosa, hukuman. Kalau kita berkeinginan melakukan ketaatan, kita akan diberikan pahala. Hak eh, perbuatan semua milik Allah. Pak, semua kita perbuatan milik Allah semua. Kita tidak ada yang bisa berbuat kecuali Allah. Kita enggak bisa berbuat kecuali Allah. Bapak datang, ibu datang, santri datang, dari berbagai penjuru datang. Itu semua perbuatan Allah, bukan perbuatan kita. Ustaz datang datang dari rumah, itu perbuatan Allah. Bukan perbuatan kita, ingat Pak, ini tauhid. Bukan, Ya, gua bisa jalan nih, gua bisa jalan bukan Pak Allah. Yang kasih jalan all. allah mau buktinya nah, lihat orang setruk. itu udah berobat kemana-mana kagak sembuh sembuh ya dari dukun sampai dokter <laughs> kagak pernah kunjung sembuh masih sebegitu aja nah, kalau umpama perbuatan dia bisa nggak tuh sembuh bisa. Kalau umpama yang bisa menggerakkan itu dia, sembuh enggak? Bisa enggak tujuh bergerak? Bisa menandakan ini yang gerakan bukan kita, tapi Allah. Yang gerakan Allah. Nah, lihat tauhid af'al. Ya ada tauhid af'al. Biar paham tuh. tauhid af'al. Enggak ada mensatukan perbuatan. Maksudnya apa? Enggak ada perbuatan. Kecuali perbuatan Allah. Ini biar paham sekali, Pak. Iya, biar paham benar. Ah. Jadi kalau ada orang berbuat taat, berbuat taat orang tuh. Ya, itu dikasih pahala sama Allah. Apanya? Kan itu kan perbuatan Allah. Iya, perbuatan Allah, tapi dia ada kepingin, ada ingin. Keinginan dia itu dan usaha dia itu namanya kasab. Itu yang diberikan pahala ada orang pelacur itu juga perbuatan Allah cuma perbuatan yang tidak diridai oleh Allah iradah Allah tapi ya yeah, ghairu tidak diridai oleh Allah itu perbuatan Allah tapi tidak diridai oleh Allah dia diberikan dosa lantaran apa kasabnya nah, ini kita punya kasab bapak datang dari rumah ke sini kasab bapak ini namanya gerakan ikhtiaria Bapak dikasih pahala Itu namanya ikhtiaria Ada yang namanya kasab Yang kedua namanya gerakan ikhtiaria Itu gerakan ya Tidak kita sadari Ikhtiaria Tidak kita sadari itu gerakan murni dari Allah. Sinyal dari Allah. Ada orang nangis aja air matanya keluar tanpa disadari. Jangan orang lain dirinya sendiri nggak ngerti kenapa bisa nangis. Seperti orang iya nggak mau kencing tapi kencing air keluar terus. Itu berarti namanya ittirariyah, perbuatan Allah murni nggak ada kasab manusia. murni enggak ada kasap manusia. Nah, ketika itu Allah yang langsung berbuat menjaga memelihara kita. Hakul yakin. Itu akidah, enggak boleh ragu-ragu. Hmm. Kita lagi jalan jatuh. Astagfirullah. Orang ada pak lagi jalan jatuh tangannya patah jalan dong jalan tangannya patah, masya Allah itu namanya ekcilorinya. Umumnya orang kalau jalan jatuh patah nggak tangan, nggak ada tabrakan baru dah dimungkinkan tabrakan, masya Allah. Nah, jadi kalau begitu harus bagaimana kita ketika melihat kita menyadari akan ilmu ini sadarilah semua kuasa Allah pulangkanlah diri kita kepada Allah kita enggak bisa apa-apa kecuali Allah semua milik Allah semua kuasa Allah nah gitu sadari itu sadari itu bayangkan itu renungkan itu ya Allah Selagi kita masih punya duit banyak, gunakan duit itu baik-baik. Selagi kita punya tenaga yang banyak, yang kuat, gunakan itu tenaga baik-baik. Selagi kita masih punya umur, gunakan umur kita untuk ibadah kepada Allah. Karena semua adalah kuasa Allah. Kita enggak bisa ngapa-ngapain. Karena saking baiknya Allah, maka kerasa kayaknya enggak ada Allah. Enggak ada Tuhan. Saking baiknya Allah. Saking baiknya Allah, pemaaf kita kalau Allah enggak pemaaf pak ya Allah, enggak maha baiknya ya Allah kita. Mungkin mata kita yang sudah melihat maksiat berkali-kali jendol ini, gede mata kita, wow bengkak. Tapi Allah maha baik, dimaafin, ditunggu sampai kita taubat. Makanya orang berbuat dosa ketangkep itu bukan yang pertama kali pak. Maling ketangkep, kamu yang ini sudah berapa kali kamu nyolong, baru sekali pak. Bohong, hakul yakin bohong. Boleh tes, boleh tes. Ada maling tangkap tanya. Berapa kali kamu nangkep? Oh, berapa kali kamu udah ngambil ini? Baru sekali pak. Bohong. Allah enggak bakalan ketemukan. Allah pasti yakin Allah maha baik. Allah tunggu dia taubat. Nyolong lagi tunggu lagi, nyolong lagi, tunggu lagi, sampai tujuh kali, insya Allah, insya Allah, ketangkep. Yeah. Dulu ada orang maling HP di sini, lari-lari ke sini ketemu Zain. Kata maling itu, kamu mau ke mana? Iya. Yeah. Maling ngomong, ngomong dia, <laughs> dia mau nyaru-nyaruin. Akhirnya ketangkep tuh maling. Masya Allah. Saya ditanya sama orang-orang, kamu udah nyolong berapa kali? Baru sekali pak, habis digebukin. Sudah <laughs> berapa kali kali nyolong? Kamu nyolong nggak? Ya? Enggak, enggak pak. Emang kalau pencuri itu eh, bohong itu jadi lalaban. Ya. Wahai yang zaruna bi mahalata apa yang mereka takuti akan terjadi kepada mereka tidak boleh tidak bakal terjadi yang namanya kematian itu yang mereka takutin. Sama kita pun begitu. Takut kita mau mati. Enggak ada di sini yang berani mati. Ada yang berani mati? Tunjuk tangannya. <laughs> Alhamdulillah saya berani mati. <laughs> Siapa aja? Iya. Yeah hatta wahum ahras sunnas minal musyrikin alladzina la kitab lahu sehingga mereka itu adalah manusia paling serakah daripada orang musyrik yang enggak ada kitab bagi mereka lebih serakah daripada orang musyrik yang enggak punya kitab wa hadza min bab atfil khas 'ala al amin ini adalah diantara antara ya bab atau khas atas am Qala Ibnu Abi Hatim qala hadatsana Ahmad bin Sinan qala hadatsana Abdul Rahman bin Mahdi an Sufyan an Al A'mas an Muslim Al Batini an Sa'id bin Jubair an, an Ibnu Abbasin, wa min alladhina asyraku dari Ibnu Abbas firman Allah wa min alladhina asyraku dan daripada orang-orang yang musyrik qala beliau berkata orang musyrik itu maksudnya al a'ajim orang ajam Warawahul hakimu fi mustadrakihi min hadisi sauriyyi wa qala sa'i'un ala syartihima wa lam yukhrijahu Ah Imam Hakim telah meriwayatkan hadis itu dalam kitabnya Al Mustadrak. Ini kitab Mustadrak adalah kitab sahih sahih ya, kitab sahih sahih yang sahih dinilai sahih menurut syarat daripada Imam Bukhari namun Imam Bukhari tidak meriwayatkan dalam sahihnya. Mustadrak. Artinya apa? Kita jangan berpatokan cuma kepada sahih Bukhari sahih Muslim aja jangan. Ya. Jangan, jangan berpatokan kepada itu aja. Kenapa? Ada hadis sahih selain daripada hadis Bukhari Muslim yaitu Mustadrak. menurut syarat daripada ya penuh daripada syarat daripada Imam Bukhari dan Imam Muslim begitu kita ngaji hadis biar paham juga itu ya ya kiai Ustadz mustalahul hadis biar ngerti juga alhamdulillah dulu saya ngaji sama guru saya kayak Syarifuddin Hatam tuh ngaji mustalahul hadis ya ya sarah baikuni matan baikuni sarahnya guru saya juga kiai muhajirin beliau ngarang kitab itu ya alhamdulillah ngaji sama beliau sampai hatam saya kalau ngaji itu dah senang banget dah senang banget ngaji iya <laughs> mun kita kayaknya kadang tegas nih kalau ngaji hadis tegas iya Kemudian juga sempat juga ngaji ngaji apa ya kitab-kitab yang lainnya juga ya oh di kampus itu ya di kampus juga di kampus secara ya dia metodenya pakai makalah kalau di kampusnya kalau mau guru kita ngajinya pakai kitab ya sampai hatam itu. enakan kitab ya sampai hatam tapi di kampus juga bagus juga kita diajak untuk berfikir ya. min hadis sauri daripada hadis sauri wakala beliau berkata sahihun ala syar'ti ima. ya kata beliau kata imam hakim ini hadis sahih menurut syarat keduanya bukhari muslim ya ini hadis sahih ya. Jadi syarat keduanya maksudnya apa? Yang diberikan syarat hadis sohe oleh beliau tu ini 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 masuk di hadis ini. Rawi hmm. rawinya masuk. Walam yukhrijahu Namun keduanya tidak meriwayatkan dia. Akhroja sama dengan ya rawa sama itu ya. Wakala wakadit tafakna ala sana di tafsir dan sungguh kami sepakat atas sana tafsir sahabat. Waqala Hasan al-Basri ya wala tajidanna um ahrasan nasi al hayatin qala al munafiqu ahrasun nasi al hayatin berkata ya, al orang munafik ya manusia paling serakah atas hidup wa huwa ahrasu ala hayati minal musyriki dia itu adalah paling serakah atas hidup daripada orang musyrik. Jadi orang munafik lebih serakah. Emang kita lebih kesel hawa depan sama orang munafik. Kalau orang musyrik, orang kafir ya, itu kita jelas ketahuan hitam putih. Tapi kalau orang munafik enggak ketahuan, depan kita cakep di belakang jelek. Ya, ini susah kalau munafik. Makanya ada yang mengatakan ya, perang Uhud itu menang bukan kalah. Kenapa? Karena habis perang Uhud ketahuan siapa yang munafik, siapa yang mukmin. Siapa musuh. Ya, Ubay bin Ab, Ab Ubay ya bin Abdullah bin Salul ketahuannya ketika habis perang Uhud. Legat dah kita. oh ini rupanya musuh kita. Uh. Ya. Itu ada kata guru saya, beliau kata gurunya, kata ya guru saya ke Syarifuddin beliau punya guru namanya Dr. Atiyah di Madinah kata beliau sesungguhnya perang Uhud itu orang mukmin menang. Kenapa menang? Karena di situ baru ketahuan jelas siapa yang mukmin, siapa yang munafik, siapa yang kafir, siapa yang musyrik. Ya hmm. waddu ahaduhum ay ahadul yaudi kama yaudul ala'i nazmu siyaki. Ya waddu ahaduhum Artinya salah seorang daripada orang Yahudi sebagai yang menunjuk ke atasnya nauzum, ya susunan nauzum itu. Wa qala Abu al-Ali yatawaddu atuhum ya anil majusa, ia mengatakan tu orang Majusi. Ya, jadi macam-macam orang ni mufasir menafsirkannya. Kalau mereka ber berpendapat Pak boleh pantas ya. Orang tafsir berpendapat boleh ya tapi kalau kita jangan kenapa mereka boleh ahlul ijtihad ilmunya dah banyak ya ahli ijtihad ilmunya dah banyak kalau kita jangan makanya orang yang sudah pantas ijtihad kalau dia dia berijtihad lalu salah ya lalu salah pahalanya ada berapa satu tapi kalau orang yang kagak mampu yang bukan ahlinya berpendapat lalu salah enggak ada benar-benarnya Makanya kalau kita bukan ahlinya jangan berpendapat, diam aja. Ya, jangan bilang gua walaupun kagak ngerti, gua kan ya ngerti-ngerti juga, siapa bilang? Kata Imam Ghazali, andai kata enggak ada orang bodoh berpendapat, dunia ini tenang. <laughs> Zaman sekarang kan <laughs> karena banyak orang bodoh berpendapat, jadinya aduh, kacau. Diam aja kalau enggak ngerti. Diam aja. Ya, masalah virus kan kemarin begitu, banyak yang <laughs> Ya Allah. Wa huwa yarju'u ilal awali. Nah, itu kembali kepada yang pertama. Wallahu a'lam bis-shawab. Lau yu'ammaru alfasanatin.